Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı, studiyada men, Alime Kaybullayeva çalışam ve bugün yayınımızda böyle malümat. Livadiyada imperator Aleksandr Üçüncige bağışlanğan abide açıldı. Bu merasimde Rusiye prezidenti Vladimir Putin iştirak etti. Qırımnıñ eñ küçlü küreşçisi belgilendi, yarış cumhuriyet yolbaşçısınıñ imayesi altında keçirildi. Jitkova soqağında yerleşken yataqhaneniñ sakinleri 20 yıldan berli şaraitsiz yaşamağa mecburlar. Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Rusiye prezidenti Vladimir Putin noyabrniñ on sekizinde Qırımda bulundı. Devlet başı Livadiya sarayınıñ bağçasında imperator Aleksandr Üçüncige bağışlanğan abideni açtı. Tantanalı merasimde em de cumhuriyet başı, Aqyar gubernatorı, Qırım müftisi ve arbiy oquv yurtlar studentleri iştirak ettiler. Livadiya sarayında kene tarihiy vaqialar yüz bere. Şerefli qaravul rotası Rusiye trikolorını çıqara. Preobrajenskiy polknıñ kursantları memleketimizniñ prezidentini qarşılaylar. Vladimir Putin imperator Aleksandr Üçüncige bağışlanğan abideni açmaq içün şahsen Yaltağa keldi. Уважаемые друзья, сегодня здесь, в Крыму, в знаменитом Ливадийском дворце мы открываем памятник императору Александру Третьему, выдающемуся государственному деятелю и патриоту. Barıştırıcı, Avropanıñ siyasiy arbitri. Tarih derslikleri bu insan aqta böyle malümat bereler, Aleksandr Üçünci 13 yıl devamında tahtada bulundı. Tamam bu seneler devamında Rusiye bir kimsenen cenkleşmedi. Bu devirde eñ esas vaqialarnı eykelciler barelyefte aks ettiler. Bu arbiy gemiler, Büyük Sibir yolunıñ qurucılığı, Rusiye sanatınıñ köterilüvi oldı. Livadiya bağçasındaki saray Rusiye imperatorınıñ eñ sevimli yeri edi, mında o öz soñki künlerini keçirdi. Saray viran olunğan yerde ise abide yerleştirildi. İmperator sanki raatlanmağa oturdı. Eykelci añlatqanına köre, bu azamatlıqtır. Это удобная поза. Вот если вы как-то сами сидели так примерно, более или менее близко вот к этой позе, она придает уверенность. С другой стороны, есть и эстетика, есть уже пластическое решение, и в данном случае сочетание и того, и другого. Vladimir Putin abidege çeçekler qoydı. Dört metrlik abideni Uralda yasadılar. Kompozitsiyağa barelyef, trikolornen flagştok ve eki başlı kartallı stella kirdi. Abideniñ açıluvına kelgen yerli sakinler de çoq oldı. Olarnıñ arasında tarihçılar, oquv yurtlarınıñ kursantları ve studentler de bar. Livadiya sarayı eñ rağbetli turistik obyektlerden biridir. Vladimir Putin Qırım sakinlerinen subet keçirdi. Новый памятник, опять же, Александр Третий, символ мира. И для нас это, конечно же, очень актуально и очень важно, как для людей в целом и как для крымчан. Aleksandr Üçünci qılıçqa tayanıp Qara deñiz tarafqa baqa. Bu daa bir timsaldir. Tamam bu imperator devirinde Rusiye flotu Avropada eñ küçlü olğan edi. Mında em de onıñ eñ belli ibaresi yazılğan, Rusiyeniñ tek eki ittifaqdaşı bar, bu onıñ ordusı ve flotudır. Qırım Cumhuriyet boyunca sıñırcılar idaresiniñ hadimleri yarımadağa Rusiyede qullanılması yasaq etilgen küçlü tesir etken şey kirsetilüvini toqtattılar. Bu aqta sıñırcılar idaresiniñ matbuat hızmeti haber etti. Olarnıñ malümatına köre, 1977 sene doğğan Ukraina grajdanı Canköy keçüv noqtasında Mercedes-Benz mikroavtobusında yasaq etilgen şeylerni alıp keçmege tırıştı. Sıñırcılarnıñ diqqatını arabadaki ilâclar qutusı celp etti. Anda bulunğan ilâclar ekspertizağa yollanıldı. В настоящее время все материалы дела переданы в правоохранительные органы. Решается вопрос о возбуждении в отношении гражданина Украины уголовного дела по признакам состава преступления, предусмотренного частью 1 статьи 226.1 Уголовного кодекса Российской Федерации. В соответствии с санкциями данной статьи мужчине может грозить лишение свободы на срок до 5 лет. Qırımnıñ eñ küçlü küreşçisi belgilendi. İlkide yarımadada milliy küreş boyunca umumqırım açıq çempionat olıp keçti. Yarış cumhuriyet yolbaşçısınıñ imayesi altında keçirildi. Böyle miqyaslı sport tedbiriniñ teşebbüsçisi Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek oldı. Baş mukâfatnı yarımadanıñ eñ küçlü küreşçisi quşağını qazanmaq içün Qırımnıñ çeşit köşelerinden on beşten ziyade sportçı toplandı. Çempion unvanını kim qazandı, mühbirimiz Lilâ Vecat bile. Milliy. Küreş boyunca çempionat açıq. Cumhuriyet sportçıları içün bu eñ çoq beklenilgen sport yarışı oldı. Boş yerler yoq, er bir sportçı ğalebe qazanmaq tırışacaq. Bu maşnalarnı qazanmaq içün 150-den ziyade sportçı küreşecekler. Yarışlar dört kategoriya boyunca keçecek. Absolüt kategoriyada çıqqan ğalip ise mına bu, eñ küçlü küreşçi quşağını elde etecek. Küreş, quşaqlarda küreş, rağbetli sport çeşitidir. Onıñ tamırları bizni tarihqa daldıra. Batırlar, pelvanlar evel zamanları özara meraqlı yarışlar keçire ediler. Bu anane bugün de canlandırıla. Teşkilâtçılar büyük iş becerdiler. Neticede, bu turnirde güzellerden güzeller, küçlülerden küçlüler toplandılar. Segodня у наших спортсменов, у молодежи основная цель это как раз таки поднять вот тех ребят, которые, может быть, тренируются вне спортзалов, для себя, может быть, не участвуют на каких-то спортивных мероприятиях, но хотелось бы, чтобы вот той мотивацией, автомобилем, да, званием сильнейшего спортсмена, сильнейшего борца полуострова привлечь их, показать всему миру. Для того, чтобы представители были со всех регионов республики, мы дали им возможность сформировать свои сборные команды. На протяжении 15 дней они проводили отборы, чтобы на данном турнире были представлены сильнейшие борцы от данных муниципальных образований. Старались выполнять поставленные задачи, так как первый такой турнир с такими планами, ну, масштабными. Cenkten evelki ananelerni canlandırmaq, Qırımnıñ eñ küçlü küreşçisini belgilemek içün er yıl qırımtatar küreşi boyunca turnir keçirmek qırımtatar sportı tarihında müim vaqia oldı. Bugün küreş halqımıznıñ içindeki gençlerimizniñ bu qadar bir küreşçi olmasından ve sağlam em fikir, em körüş, em kelecegini, em vucut bizler içün büyük bir ğururdır. Открытие такого турнира огромное значение имеет как и в части развития спортивных мероприятий и организаций в республике, что является одним из приоритетнейших вопросов здоровой жизни нашей республики. А также огромное значение возрождения традиций народа крымско-татарского, которые сегодня активно развиваются. Umumqırım açıq çempionatınıñ maqsadı küreşni rağbetleştirmek ve umumiy sportiv ğalebeler etrafında Qırım sakinlerini birleştirmek. Quşaqlar ile küreş resmiy şekilde dünya olimpik sayılmağan sport çeşitleri sırasına kirsetildi. Все такие подобные соревнования, борьба, бокс, либо какие-то другие соревнования, которые проходят в Крыму, вот в последнее время особенно самбо, дзюдо, и это говорит о том, что мы готовим постепенно, как сказать, имидж и настраиваем и крымчан, и россиян на том, что, ребята, извините, но спортивной столицей России должен быть Крым. Для нас, для крымских татар, это национальный вид спорта, это еще один шаг вперед. Я вижу сегодня очень много счастливых лиц. И хотел бы одну, чтобы из машины выиграл Сакский регион. Sportta beden terbiyesinden ğayrı esas yerni yahşı niyet ala. Noyabrniñ beşinden 16sına qadar yarımadanıñ episi şeerlerinde seçüv turlar keçti. Çoqtan-çoq küreşçiler arasında 150ge yaqın iştirakçi seçildi. Çempionatta 70, 80, 90 ve 90dan ziyade kilo em de absolüt kategoriyada ğalipler belgilendi. Dört kategoriyada birinci yerlerni qazanğanlar maşnalar elde ettiler. Ekinci ve üçünci yerlerni qazanğanlar sportçılar ise 100 ve 50 biñ rublelik para mukâfatlarnen taqdirlendiler. Появился огромный стимул, хорошие призы для ребят. Здесь лучшие борцы борются и по вольной борьбе, по греко-римской, и курашисты, которые были чемпионами мира. И поэтому я вам скажу, очень всем зрителям очень нравятся поединки. Я скажу так, например, что эти соревнования вот такого качества, будем говорить, с такими призами у нас впервые в Крыму. И ажиотаж аж зашкаливал, честно говоря, например, и как бы нервничали, и все-таки радовались, и победители, и, будем говорить, тренера этих победителей, например. Я считаю, как бы то, что вот этот вышли, кто вышел в финал и кто будет бороться за третье место, это итог закономерен. То есть, как кто готовил, так и получилось. Çadımlıq ve tehnik çizgiler sportçılar içün eñ müimdir. Eñ esası raqipniñ tehnikasını añlamaq ve öz taktikanı işlep çıqarmaq. Marlen Seytumerov ğalebe qazanacağında emin edi. Было, конечно, сложновато, но. Как видите, выиграл. Как соперник? Соперник молодец тоже, хорошо борется. Я еду на машине домой спокойно. Там меня ждут уже родители все. Küreş insannıñ tabiatını terbiyeley. Küreşniñ esas hususiyeti, eger raqipni yıqmağa tırışsañ, özüñ de doğru yıqılmağa ögren. İdmancılar tutuşuvlar devamında öz sportçılarına tevsiyeler bereler. Bu atuv İzzet Kadırov içün al etici oldı. On yıllıq tecribe unvannı qazanmağa yardım etti. Я эту победу посвящаю своему младшему братишке Кадырову Арслану. Он мне дома перед выездом сказал, без приора не, не возвращайся. Мне пришлось выиграть. 90-dan ziyade çeki kategoriyada Aqmescit sakini İlimdar Saidov oldı. O, Cumhuriyet sportiv Mangup klubını taqdim etti. Ğalip şerefli unvanğa nail oldı ve evge Hyundai Solaris ile qayttı. Впечатление, очень хороший турнир. Спасибо большое организаторам. Организовали хороший турнир, достойные призы, достойные участники. Спасибо всем. Turnirniñ absolüt çempionı Guram Kurtkoyev oldı. O ayta ki, neticeviy küreş eñ ağır oldı. Чуть-чуть не хватило выиграть главный приз автомобиль. Но все же пояс есть, пояс наш. Ребята, занимайтесь спортом, все у вас будет хорошо. Qırımnıñ çeşit köşelerinde Ruslan Balbekniñ Er bir mesken yerge sport salonı serlevalı hayriye programması boyunca mahsus sport salonlar qurula. Şeer ve rayon sport yarışlar keçirile. Milliy küreş boyunca bu turnir er yıl keçirilecek. Lilâ Vecat, İvan Yevdokimov, Millet içün. Raatlıq künler devamında arheologlar farz etilgen Qalğa Sultan sarayınıñ temelini taptılar. Bu aqta matbuat konferentsiyada Medeniy miras qoruvı boyunca devlet komitetiniñ reisi Vyaçeslav Zarubin bildirdi. O qayd etti ki, bu Qalğa Sultan sarayınıñ temeli demek daa erte, çünki 18-nci asırdan berli mında pivzavod yerleşe edi. Şimdiki vaqıtta mütehassıslar bu temelni ögreneler ve medeniy miras reyestrine kirsetip olamaylar. Когда археологи, экспертиза однозначно скажет, да, руины принадлежат, их нужно сохранять. Вот эта часть, допустим, интересная, это фундамент мы видим, либо там фундамент мечети, либо фундамент каких-то еще там интересных вещей, либо там что-то такое очень полезное для сохранения потомкам. Будет включен соответствующий механизм, и все будет сделано. Опыт коллег имеется крымских, как это делается, мы его с удовольствием включим. Я сейчас говорю очень осторожно, поскольку раскопки не завершены. Будем надеяться, что они завершатся, и там действительно что-то появится. Territoriya ile meseleler de bar. 2015 seneden berli bu yerde yerleşken damartalar qanunsız şekilde satılğan ediler. Bu iş uquq qorçalayıcı organlarğa teslim etildi. Что будет дальше с теми участками, которые там выделены? Я не знаю, как теперь город... Кстати, материалы переданы нами в правоохранительные органы по вот той ситуации, которая там складывалась. То есть с 2015 года, как минимум, городское руководство знало о том, что здесь, возможно, дворец Калги Султана. И смотрите, какой уровень. Глава республики вынужден был заниматься этим вопросом, чтобы там останавливать всю эту бурную деятельность. Почему это происходило, для меня загадка. С чем это связано, я тоже не могу объяснить. Duş yerine legenler, eskirgen pencereler ve aqqan trubalar. 20 yıldan ziyade Aqmescitniñ Jitkova soqağında yerleşken yataqhaneniñ sakinleri böyle şaraitte yaşamağa mecburlar. Er şey deşetli alda. Купаем вот в таких условиях детей. Получается, греем ведром воды, приносим сюда. Потом уношу я детей вот по этому холоду в комнату. Bu beş qatlı yataqhane, 300-ge yaqın sakinlerniñ üçten bir payı repatriantlar. Sabıq devrinden qalğan divar plitkası sıranen tizilgen umıvalnikler, eskirgen pencereler, çürügen borular ve vanna yerine legenler. Sanuzel endi çoqtan tamirge muhtac. Yerli sakinler aytqanına köre, idare etüv şirketiniñ hadimleri binanıñ abadanlaştırıluvı ile oğraşmay ediler. У меня есть такой жестяной тазик, я иду, беру этот тазик вот здесь, потому что там холодно. Летом у меня ребенок туда ходит, старше. Там я могу, там закрывались мы вот так одеялом, купались там. А маленьких я здесь купаю. Вот ведрами грею на кухне воду и таскаю. Evniñ sakinleri öz meseleleri ile Devlet Duma mebusına muracaat ettiler. Memur ilk kelgen soñ deñişmeler körünip başladı. Yataqhanede idare etüv şirketi borularnı tamir etip deñiştirdi. Şimdi ise kerekli hızmetler kösterile. Здесь мы уже своими силами, да. не бюджетные средства, вот, а в коридорах там вот двери, окна, чтобы вы на себя взяли, хорошо? Да, да. Я не в курсе, да, мы взяли уже замеры у нас есть, Да. уже мы в фирму отправили, выбрали, где будет качественно и дешевле. Sakinlerniñ turmuş ayatını doğurtmaq içün Ukraina devrinde bir şey yapılmay edi. Tek şimdi bu insanlarğa diqqat ayırılıp başladılar. Santehnika yerleştirüvi boyunca işler ve tamir bücetten tış paralarğa becerile. Böyle insanlarnı mebus celp etti. Endi insanlar qopqalarda suv qızdırıp, legenlerde yuvunmağa mecbur degiller. После последнего моего визита здесь было принято решение о установке душевых, начались ремонтные работы. До конца недели будут готовы две душевые кабины, которые позволят людям получить нормальные человеческие условия. Üçünci qatnıñ bir tarafında endi sanuzel tamir etildi. Sağ olsun komanda Balbek Руслана Исмаиловича за то, что они нам помогают. Сделали евроокна, двери поменяли, бойлер установили, душевые теперь будут. Mebusnıñ kelecek ziyaretine idare etici şirket pencereler yerleştirüvi ve sanuzel tamir etilüvi boyunca öz areket planını çıqarmaq kerek. Sakinlerni başqa meskenlerge köçürmek meselesi de nezaretke alındı. Ayşe Şulakova, İvan Yevdokimov, Millet içün. Vatan sedası radiosında Tılsımlı masallar serlevalı rubrika çalışıp başladı. Bu bir qaç daqqa devamında kiçik diñleyiciler tuvğan tilimizde bizim halq masallarımız ile tanış olalar. Tılsımlı masallar öseyatqan nesilni bu masallar üzerinde terbiyelemek oğrunda çalışa. Er kün aqşam saat doquzda Zenife Seytmamut merametlik ve zalımlıq, cesürlik ve qorqu, adaletlik ve şeref aqta terbiye bergen masallar ile tanış ete. Tılsımlı masallarnı em de VKontakte, Feysbuk, Odnoklassniki kibi içtimaiy ağlarda ve YouTube kanalında diñlemek mümkün. Vatan sedası radiosında Tılsımlı masallar rubrikamız çıqıp başladı ve faal sürette devam etmekte. Bu tılsımlı masallarda biz ise evel-ezelden olğan masallarımıznı canlandırmağa, yaşatmağa, unuttırmamağa tırışamız. Bu ise bizim bir hazinemizdir, biz yapmasaq, kimler yapacaq? Şimdilik bu episi malümat, saat 21:30da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Yarınğa qadar sağlıqnen qalıñız.